saroham dina hacit nang sonang paiana saleleng ningonu audio hodiang audoto lam hibur mapai dengan ni basah pasti atau di roham toguau tu dalam nadengga boanau sai boanau tu dia pehola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang. lam hibul mapai holong ni roham pasti atau di roham Toguau tu dalam nadengga boanau sai boanau tu dia pehola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang. boanau sai boanau tu dia peho hasian Boanau sai boanau tu dia pehola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang masih pas sorangan kita siang. Martanya kita Tuhan debata manami para sirohana sumurung nahuta dahami di bagas sangguar anakmu Tuhan Yesus Kristus cita dua jara cipta puji-pujian hamuliaon hasangapot Tuhan totong di pasaat nami tuho di bagasan menikuton siala asido tolong iroham na totong mengiring-iring daging dokter dinam uwi hami di bagasan kahibason usaha Ale Tuhan nami jana debata nami takasu sepama kuang di nami di bagasan sedarion Imale Tuhan, gimna roh dari nami setumorang
Mangalak parumain na siya tongan ibagas ni pamoron namin di Sosi Matubang. Laos dibagas at ikyong malituhan, inamar si buhay dami, asa bulan na uli, bulan na rin gamay, di par sa ulia, par panggabi at wakaari naman. Dibagas at ikyong malituhan di sa kapirohan namin. Naing utufonon namin na, iyan ako namin, beri namin, bago namin, dibagas doroni lao mangalap, pasok-pasok ang tungas sa rin. At ang borhati mahami ali Tuhan di bagasan nasi do tolong iruham. Asa magdalat do tinggal. At ang ali Tuhan nami dari debatan nami maruduk do penong kaudaw nami di bagasa sedarion. Totoo ko pasatan do ko ali Tuhan sa campur tangan ko. Pasawor damem do olongmu. Dia kahami na margula marianak ko. Asang giat mardalan udaw ni ali Tuhan di bagasa dami do olong na siya ko. Ito nga si roham ali Tuhan nami. Kuko hami pardusa do kami na berdia ko. Uras mahami tu asa salu na kaharusan namin. Marado po dengan namin jol malumuy na Tuhan marado po po. Jalo matuhan sok barway namin. Ibagasan ko anak mo na sa saday Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Masih pasorangan kita siang saling pisah matahari masih pasorangan kita siang masih pasorangan kita siang. Tungaran udur kita, roh tu bagas joro ni Tuhan tahu, bangun mon anak, dohon guru ni Dorianta, anai macam pasuk par bulan kon sadario, jalanuna tapak kita pudul mangadu laho pasangan pasokau tatu di mata, sile, marota. Pasangan Parsobautan. Mari kita siapkan PB nomor 525 ayat 1. Dok kamu mamadok di batang tungna sokal do angka papahenam bina ini hina tipul di gogong ikom marsopa tuho angka musuh ikon dia kortibion tahe marsopa tuho sokot jala mangende hongko mangende hongkoan selang.
tungna sokal lo pangadayon na di Malaysia nunga di pahubaybana law tiga di Mahyang madalan pakdo bangsona manani pari patangai marlas di roha guna sida ujui mida ibana matua ibana mangadami marhite kogunai saya makarana pido matana tu akka bangso asa ulang dipakincang akka panggutur dirina sela puji made batani amu ale akka bangso jala patu bikiho kamu masowara puji-pujianna ibadah mapain posat tamangun jala dang diloas to tata sudati jongjong mahita sa Hinde goan ni bata ama Lord goan ni anak na Tuhan Yesus Kristus Lord goan ni top di parpadia amen idama dengkan nai do hopsonang nai molo tumpungu sa hutulan angka na martaha aku Somonakkur ni Hermon nama bawa tu akalulun Sion ai di sido di parbaga jahu bapak baku akoluan sahat rodi saleleng-lelengna idama puji ma Jahoba sude hamu ale na koso ni Jahoba hamu ale akana jong di bagas ni Jahoba ganuham Sai di pasu Jahoba sito palani do tanamot maho siya siyo haleluya mantanya manita ale Tuhan debata amanami na di padua ginja odo na makaturhon pardo asalibeoni di idahodo dengan namion nama sakap naing mardo naing marbagas jalan narodo na sida mangido pasuk-pasuk atong say tatap manasida di bagasan nasi ni roham pasu jalan ramoti manasida marhite-hite pagkakolongi rajai manasida marhite-hite to di pagpadia asa mamuka dalam maruju di bagasan dami pardo masari bion nasidai tangi homatan yang namion ala asi dohon holok ni roham amin. Asli roh hamani hamu dohon dami sian debata amatai dohon sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras madita saluhna. Selamat topan madita. Atani debata nagabe ujahan di pamaso-maso anak do poro di kuria di mata pwede tani sian sada Musa pintu 2 ayat 24
Sada Musa bin 2 ayat 24 sama iro di sini. Di bahini tadi konon di bawah do amanah do inana mantongani jolani. Jadi sada sibuk nasida. Di bahini tadi konon di bawah do amanah do inana mantongani jolani. Jadi sada sibuk nasida. Iyo sama pamuli nam koron Ewaru Pandita Sintong Pratika Lupantobi Nawalam Guru Situ Orang dan dari maniham Wape Masuk dan ayah guru dia 20 bulan. Aku makubasi di HKBP siri-siri resort siri-siri tahun Pandita fungsional di siri-siri. Soalnya lima Pandita Najib dan Abu nama menang kaina Allah menibadasan Yesus Kristus. Luna di foto kamu ikut tahu ini dohor korban. Luna di foto kamu lihat abang sekemoran naik kon inang boru simatu bakon parsol dukuna dan dobe. Nunga di moto inang kursi matubang naik kon gabe amang situ muaragon dongang muna saribe tak dobe. Ada orang soalnya 24 itu pakai batang jol mai dui itu pama buru-burui sia bawai inang. Allah punya inisiatif untuk membentuk satu keluarga mulai dari awal penciptaan langit dan bumi. Jadi siang dan panopauni nunga disangka di batang ikut tanon pangsina siang berbagai keluarga di topa gimana bawah dohor purwo. Di ini dari gunung di bawah dohor aman dohor tina nampe adong disi perpisahan itu bukan hanya sebagai perpisahan semata. Mulu alang do ditadikon, alang do didongani dolmanai, menyayangi istrinya dan lebih menyayangi keluarganya, akan timbul masalah, akan timbul perselisihan, maka akan timbul pertektokan. Waktu kamu na dua debatado na makahulongi kamu hidup mendatar baik kamu makahulongi nanay paksotu nanay dongan karibeo ito padebatado boru-borui siang bawai siang dia dudin na dibuat boru-borui rusuk dong. Hidupin na siya rusuk dan siya tangan si mantunya asal munang digi yun ni bawai boru-boru hidupin na dak
siya si Manjuju asal nakutipo perempuan sebagai penolong bagi saya Musa saya. Walau penolong gumuguluy siya na ditolong. Ada yang nagkabibigyan ko muna angka ina. Ayo. Ay sebanan doy. Tutuno ugogo na maglubi siya na yuruban. Pagpungan sa Rebeo di Iyon. Debatado na magpajupakon hamunan dua so siya dan dohon si Hawa na dipajupakon debatado hondo holong na sahatu sa dalyon na pangulahon sakap na pangulahon misi debatado kita ikon sana dan gabi dua. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Saya di panggung matangga, saya di tonga-tonga di sangka di rumah. 15 tahun kan rumah imam kamu 12 tahun ya. 12 tahun. Mulu kredit rumah KPR 7 tahun naik lunas tahun. Datuk Sorong di Bagasan 12 tahun ini nau baga nau tegis nau tantik nau kantek alai ala di bagasan kolong dong di bagasan na porsean saling mempercayai alai sakap ni di batang bulan mardoan soni hamu ikut do di pasu-pasu manjalo pasu-pasu pardongan caribeon ido baina di batu de batara ina por sematu bangun tu kamu amang mau tupe adong padan muna janji muna ditiki mardongan-dongan manang naman baik janji kamu di rumah makan si Bundongan boy doi lunto boy doi dak diingop ala ulang kamu do mabotoy alay boy do sirap dia boy do dak jadi ala dak do dasar hukum ni ala dak mardongan de patah wai padagi ditiki partubolo di jolo di mata do di jolo di dongan dak pun di so semat badan do kamu wai iya ada naik pada don au do hoto jauh do di tongat-tongat ta sada semuil itu 20 ayat 20 alil bata jabu amanami para siro kana sumurun mamliati rohanami tuhung idengkan di pasang dohon asih rohana mangalekon tingkan basa markide ari sadarion dari patuduho sada roka naik pa naik padumo marhide na prosok atau marhide hatam nang mastari ngarti tongato ngani udamonon sadarion ngeti uja kami tongato ngani keluarga na naik mahuka para pengacara asiroham oleh Tuhan Tuhoma di pasar tami sudi aka uleono
na akalun adat siya tahon nami kumatotong maniroi mengurangi roh anak pikiran kami asa tung tiur asa tung tinggal sudah ada naik di pasahan atau naik macam ada siapa tahu asir ham iur sudah bulau di bagasan sajadion bagasan Yesus Kristus martanya kami mau amin. Sadi pamandat rohaki Molona sajol mai marlasiro Mangolopon dengan bahasa di jauh Haleluya.
Alayang tama alam Kristen marbagas somon si bede-bede. Atau tangyo kamu majolo hata ni batatari turuhu di patong saripeo di alam Kristen. Dum dito pane mata jol mai ido ibadah dang denggan sasara bawai ujung umahin ma di ibana sana boru pangrubi di ibana baik akubna akub ni di dalam Tuhan Yesus ganun na paglakon na niyolina iya soalani na marumainan na malakuposan pangalaku do na mabuan na sirani atau nabi lalu di debata dan jadi sirang di jolma. Semono hata di debata tu bawai. Kamu akan bawa harolongi kamu mapar di hutang nabi somon Kristus nama kaholongi kuriai. Jalan nama kalian diri na humokopsa. Unang muruk kamu dopak nasida. Ikum marroha kamu mandongan nasida. Sangat pahit kamu nasida. Somon doa panian di hamuluan nasola sudah. Dugi somon doa tadi debata tu angka borbor. Dioloi angka perempuan ma bawa nabe somon pangoloyin na di Tuhan. Ay bawa itu ulu di pantai utara somon Kristus ulu dihuniai. Iku kotor, orma, toman, pardongan halang pohon aminah di torti, parangi di boru ini. Di mana harga dijual di debata, doh dijual di colma. Atau soman akana parpareko atau hata di debata mahal. Mulukun palasi di rohau, doh habasar, doh hasereko di roha mahal. Masih paunene yang mahamu doho masih asia Sanhud ritik di roha muruk rimas kolong gahio doho pangisahio di dauma asian hamu alai dibijak di sadunai masih haholongan mahamu ai ido rahu ina sundenggang ini dami nasian debata imam mangalajai di bagasan rohamuna jala saluhuna binahaimuna mar hite hata manang papahinan tong mai mar hite goar di Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohor udaumuna atau lunga di hamuna dua atani debata taringo turuhun ni padronga sari leoni na madukung maau nuain jumolo liho ade panguli dan lim situ morang olo doho maka jongloko di jolo ni debata na upoto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudi son na dipangidor hamno si indah nova masaudina si matukangon na dirikmon gabe dongam musalipe olo doho maka holongi ibana siyan nasa roham doho mangulahon siyan nasa gugong uhud marparangin abadia rak doho ibana na olo doho mga juwad doho haga leona tungsura humurang parangina jalan nasutupa paulahonmu maang talikonomu ibana paima disirang kamatian hamusur molo nang sadar kambang lui saluhut nai dogma alusmu na manukung maang wani ko ale nang indah nopa marsaulinas di matupang niririt ni si dar si dumurangopay dongan nasatite naulo doho maka jongjoko di jolo di debatana upoto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudison na di pangidor hamno si darli si tumurangon gabe si nordukmu olo doho maka holongi ibana siya nasa roham doho marpangalahon na ture manadopon imana doho marparangi kon parangi na balia pabuhala Kriste kon jalan na sotu pamahinorong manang tani konommu ibana pai
moro nang sadaro dogma hadusmu. Naposo ni debatan wow nama kuan katana tu mar hide guar di debata ama anak dohot tod di perbadia doa mandok nabi nado di debata dang jadi sirang menjolma. Pasu-pasu jalan diramuti Tuhan di Batama kamu. Di sodako Tuhan di Batama buhina Tuhanmu. Jala asih rohana binamu. Di dopako Tuhan di Batama buhina Tuhanmu. Jala di pasau konma buhina. Tortim. Amin. Ia nak kodomo liuriata nama jaro pasu-pasu baru masalio di setikio siat ham atas nama lihat habis manulang melalui situasi lingkungan pasal tertuangnya selamat menempuh hidup bahagia angkiat baru matang ada di rambunan gerahan di jatuh muna dibuat anak dibuat guru dengan muna sahur kedua di Solo 11 km di pasar kuliah tadi so cendera mata kenang-kenangan bibel bukuete akiat mah on di hamuna lagu si jaja hamuna untuk maksa kamu mari di hamuni sol wodi so jauh mun mata ini mora sono pe di pasar kuliah tak las hamuna angkiat mana saudaranya kuliah tak habis menang mulai kita horas. Masu-masu ono anak
semua kelihatan. Ale di bata manangin na di batu jam. Bodoh haroro ni saluhut sili hole na de kando na sa ulibas sa bawah itu. Upasa kami masih na ni lehon itu kami pilihan na itu ko. Saya jalo may gabi buwag na khusus di jolo. Pasu-pasu jalan ramoni asa hupan masih kami pilihan no. Pati puluh na razon mo ni tonga-tonga ni Guriam no hot ni Portipion. Buhay marohanami marhide-hide tonding asalam hutan dahamigo dam ni si lehon-lehon mi Tuhan. Asalam kirkir hami mando mauliyane Tuhan marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahina semua pangutangnya atau Leha nami di bawah hijab. Saya benar-benar melakukan saya roh anak-anak. Saya tahu malam Tuhan di bawah kosong yang berbeda. Leha kami sekali manusia siapa? Hidup saya di bawah terus saya paham. Ulang kami pergi ke bawah sini. Saya didongani asih rohani Tuhan Yesus Kristus. Don holong di rohani di bata amantai. Doho paksauran ni tot di parbadia makamu saduhna. Amin.
Ay, bisa lang po.